Tikaonato chithunzi chimene chikusewera pasikini pathupo chithunzi chimenecho ndi cha amayi amene dzina lawo ndi Amere Jackson. Iwo atu ndoti amachokera ku Chilinga mboma la Phalombe andi pamene tikunena pano situation yokhuzana ndi umoyo wawo ndekuti sili pabwino, zinthutu zafika poyipa kwambiri kumbali ya umoyo wawo ndekuti sizili bwino, akumangokomoka potengeranso ndi uthenga umene ukuchokera kwa achibale awo kuchokera kumeneko ku Chilinga. Komano vuto ndilona kuti linayambisidwa ndi achipatala chakumeneko ku Phalombe. Negligence yawo ndimene inapangisa zona kuti amayi amenewa akhale pa vuto limene akuvutikanawo padakali panopa mu nthawi imene anapita ku chipatala kumeneko kuti akachire, that is kuti akabereke mwana. To kumazafuna kuti aziwe kuti chachitika chenicheni ndi chani, makamaka kuti chinachitika ndi chani kuti no amayi amenewa akhale ndi vuto limeneli. Ayi ndithu makosana monga amene tafotokozera kale nkhani yokhuzana ndi amayi amenewa kunena kuti dzina lawo ndi Amere Jackson. Nde akunena zona kuti amayiwa analembekezera mbuyomo nde after nthawi yoti yakwana kuti no apite akachire ku chipatala. Ku chipatalako ataona condition yawo anaona kuti anali ma complications of which ndoti ma complications amene akuti apange deliver pogwiritsa ntchito operation. Posatira zimenezi operation inachitika successful, kunapezeka zoti mwana anabadwa ndithu panalibe vuto lililonse limene anapanga notice achipatala, komanso iwo anaona kuti china chonse chinali bwinobwino, komano sankaziwa zonena kuti achipatalawo anapanga mistake yayikulu kwambiri. Mistake yake ndionena kuti akuti anabola thumbo la amayi amenewo, zimeneno zinapangisa zonena kuti mukupita kwa nthawi ndekuti amayi amene aja anayamba kumva ululu. After ndelo kumva ululu mimba inayamba kutupa. Tithanso kuona pa chithunzi pamenepo kuti padakali panopa mimba imeneyo ndikuti ndiyotupa kwambiri. Vuto lake ndikuti linayambira pamenepo after operation ndikuti mimba yamba kutupa, abola no thumbo. Nawo poona kuti situation yavuta kwambiri anapitatu ku chipatala kuja, nde achipatala kukaoneka ku chipatala kumeneko cha Phalombe kuona zona kuti amayi amenewo vuto lomwe ali nalo ndilokhuzana ndi kuboledwa kwa thumbo limene linabwera after operation imeneyo. Ndeno pameneno pakhutanyani njira ndiponena kuti achipatalawo akukanikano kutenga accountability makamakato pa nkhani yoti apange provide transport, chifukwa achipatala akunena zona kuti mmene alili amayiwo sangathenso kuwathandiza potengera ndi capacity yawo kumenekoko ku chipatala cha Decho ya Phalombe alibe ukadaulo umenewo. Akunena zoti apite ku chipatala cha Kamuzu Central Hospital, chomweno chipatala chimenechi chili mboma la Lilongwe. Nde titha kuona kuti kuchoka ku Phalombe kuti akafike ku Lilongwe ni mtunda wotali kwambiri, komano achipatalawo akunena kuti no sali willing kuti apereke transport kuti no agwiritse ntchito ambulance kuti apite nawo ku chipatala chimenecho cha Kamuzu Central Hospital. Angowunika vuto limenelo kenako nkuwauza zoti ofunikira mukakumane ndi kuti ndi ma expert ankhani yokhuzana ndi operation kumeneko ku Lilongwe, komano aone means yawo kuti apite kumeneko ku Lilongwe. Nde vuto no limene lavuta ndonena kuti amayi amenewo kayanda kuti achibale yawo alibenso kuthekera kuti angathe kupeza transport yoti apite kumene ku Lilongwe ndi chilingo choti akalandire thandizo la zaumoyo. Andinso the third party ndionena kuti amayi amenewo amunawo ndekuti anamwalira recently after no ndekuti anangobereka mwana amenewo sanakhale nthawi itali anapeza kuti anamwalira, ndenso palibe capacity ina iliyonse yoti atha kupeza transport ndikupita ku Lilongwe. Andino pamene tiyankhula pano ndi achibale akunena zona kuti amayi amenewo akumangokomoka zimene zikutanthauza zona kuti situation ndikuti yafika povuta kwambiri, andiwo amapanga appeal kwa anthu kuti no amene ndi kuthekera kuti atha kuwathandiza awathandize kuti no achoke kumeneko apite ku Lilongwe ndi cholinga choti akalandire thandizo la zaumoyo. Nkhani zaketu zomvetsa chisoni kwambiri zosakoma loni pang'ono pomwe, nde mafunsobe kumazabwera kuti kodi a Phalombe Decho akupangiranji zimenezi. Magayi kumeneko ku Phalombe Decho kodi mupangiranji zimenezi? Ndi chifukwa chani simukutenga accountability pa mistake imene munapanga kumeneko, chifukwa zinthu zimenezi zindikuthekera kozapanga backfire and then amene apanga zimenezi makamakato dokotala kandi nesi amene anapanga operation imeneyo kuzakumana ndi zilango kuphatikiza pamenepo ndekuti nonso achipatala chimenechi mutha kuzakumana ndi zilango kuphatikiza pamenepo ndekuti undunaso wa zaumoyo utha kuzakumana ndi chilango china chake. Nkhani imene ikapanga escalate chifukwa tikukhulupirira kuti mumatsata bwinobwino ma medical ethics, chifukwa ma ethics amenewa amapanga provide clear protection ya mapatient amenewa ndekuti amene apanga suffer medical negligence kapena mistake imene achita achipatala. So in this scenario ndekuti no mistake imene yachitika ndino achipatala cha
Phalombe Decho. Apapa azidistansi mufune musafune ndekuti ino a Phalombe Decho mukuyenera kutenga accountability pa nkhani yokhuzana ndi transport kuti amayi amenewa ndekuti apite ku chipatala Kamuzu Central Hospital kutengera ndi Public Health Act komanso policy ya Ministry of Health. Policy imeneyi imafotokoza bwinobwino mwachimvekere kunena zona kuti patient sakuyenera kukakamizidwa kuti apeze means ya transport ngati mwina akulipira basi kande kuti mu ambulance kuti athiremo fuel pamenemo due to medical emergency kapenanso ma complications amene abwera ndi ogwira ntchito ku chipatala. Anyway, potengera kuti mwina a Phalombe Decho sanafotokoze bwinobwino mbali yawo komano kutheka kuti anthu amene wawa anawuzidwa ndekuti ma juniors kuchoka kumene ku Phalombe Decho mwinaso akuluakulu kumeneko sakuziwa ngati district medical officer ena amazati DMO kapena director wa chipatala chimene cha Phalombe Decho chifukwa mwanjira ina iliyonse ndi akuti akuyenera kugwiritsa ntchito ambulance kuti yawatenga amenewa apite nawo ku Lilongwe kumene akuyenera kuti akalande thandizo la moyo chifukwa if anything happens Dr. Kayanesi amene anapanga operation imeneyi pamene mayi amene amachiza amabereka ndeto paja kuli bungwe lija limene limaziwa kuti Medical Council of Malawi akazachita kafukufuku ndikupeza kuti panali ma malpractice atha kupeza zoti alandidwa chetupa komanso ma punishment ena ndi ena potengeranso ndi ma act a Medical Council of Malawi kuphatikiza pamenepo ndekuti ombudsman atha kulanga ndekuti administration yakumeneko ku Phalombe Decho ngati zitapezeka zona kuti mayi Mary Jackson kapena achibale yawo kande kuti anthu ena ake amene ali concerned atapita kukapereka chidandalo chokhuza ndi nkhani imeneyi sizokhazo so ayi atakhala zona kuti apanga escalate nkhani imeneyi kupita nayo ku High Court zitha kupeza zona kuti chipatala chimenechi cha Phalombe Decho komanso Ministry of Health itha kupeza zoti akalandira zilango kumeneko nkhani yake yokhuza ndi negligence. So mwina kwa amene tili nawo pafupi anthu amene watitha kukafikira kwauza zonena kuti apite kumeneko kakumana ndi DMO nkhani imeneyi ndetona ngati DMO angakane kuwathandiza atha kupanga escalate nkhani imeneyi kupita nayo kandi ku ombudsman kuliso mabungwe ambiri amene amatha kuthandiza pa nkhani ngati zimenezi evinso ndekuti unduna wa zaumoyo atha kutenga ndithu step kuwathandiza amayi amenewa chifukwa zimenezi sizoona vuto linachokera kumeneko ku chipatala and then azipezeka zonena kuti akukananso kuti apereke transport azikamba zoti munthu agwiritse ntchito means yake kuti apite kumeneko ku Lilongwe and considering this situation imene ilili ya amayi amenewa sali bwino afunikira thandizo la chipatala la msangamsanga pemphoto ndonena kuti aza chipatala please tamayesesani kumakhalako ndi umunthu tamathandizani anthu nomata kuti mukumana ndi ma challenges ngati mukuona zona kuti zinthu sizikuyenda fusaniko ni ma authorities kuti apange intervene chifukwa tosekalekale tinanso kesi inake imene anachitika kumwanza ija imene ogwira ntchito ku chipatala kumeneko anapezeka zonena kuti amafuna ndalama kuchokera kwa patient amenenso anali oyembekezera and then chifukwa cha madelays kuti amuthandize patient amene anapezeka kuti mwana amene amayembekezera anapitirira chifukwa cha suffocation kuchoka pamenepo ndekuti zinapezeka zonena kuti ogwira ntchito amene anapitirirabenso kudimanda ndalama akuti ndalama chiponda mthengo chani zinthu zake zosowa munthu zija nawo chimene chinachitika ndi chani sitinaona kuti anthu amene anapanga zimene zija zinawavuta panopa ena ndekuti mwina anakalowanso kuitoposi chifukwa cha ntchitidwe osakhala bwino so tikhulupirira kuti kumene ku Phalombe Decho nkhani imeneyi mukuyenera kupanga hando mwa changu ndi cholinga choti mzimayi amene akalandire thandizo la zaumoyo ayi mmenemo ni mmene nkhani zake zikuyendera situzoti mwini maganizo pa nkhani imene makamaka pamene tifotokoza zonena kuti ku Phalombe kumenekotu ndi kuchiringa amayi Mary Jackson amene anapanga deliver mwana mbuyomo anapezeka zonena kuti anabwereseredwa ma complications pathupi pawo ndi achipatala ameneno akuoneka zonena kuti akukana kukhala accountable pa vuto limenelo makamaka popereka mayendedwe kuti amayi amenewo apite akalandire thandizo la zaumoyo ku Lilongwe ku Kamuzu Central Hospital ngati maganizo amenewo alipo fotokoza ni comment section koma mulemekezanso maganizo anzathu sayiwala kupanga like video imene komanso kupanga subscribe channel imeneyi cha Fox Malawi News 18 ndipo nkhani zambiri zikamachitika ndero zitakufikirani mosavuta.